Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ къыдогъэблагъэ. Къытхуэгъэгъу дакъикъэ 30 хуэдиз кӏэрыхуащ, ауэ нэтыныр мис щӏэддзэнщ иджыпсту. Ди гуапэу Адыгей Республикэм Мейкъуапэ къалэм щыпсэу ди шыпхъу, ди адыгэ шыпхъу, адыгэ уэрэджыӏакӏуэр Рахьманэ, Мэкъухьэ Рахьманэ къедгъэблэгъэн дыхуейщ мы пшыхьым. Къеблагъэ, Рахьманэ. Уи пчыхьэ фӏыуэ, Нарт. Уопсэу. Тхьэразэ тхуэхъу, мо зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ куэду си гуапэ хъуащ. Ныщхьэбэ мы интервью тетхыну куэду дыгуфӏэс абым зэрыущӏыхьауэ зэман куэду зэрыуиӏэм щхьэкӏэ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм щӏэздзэну сыхуейт. Мы нэтыныр занщӏэу эфиркэ иджыпсту къыдогъэлъагъу ди Facebook напэзэми, адэкӏи YouTube каналми занщӏэу эфиркэ къыдогъэлъагъури. Аращи, упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ ди лъабжьэм деж къэфтхи, фи упщӏэхэри хьэщӏэм жэуапи къыдитыну согугъэ. Нтӏэ, Рахьманэ, къыджепӏэтэмэ, уи биографием деж щӏэддзэнщ, апхуэдэу хабзэ ди нэтыным щӏыдодзэ. Аращи, жыпӏэтэмэ, дыбгъэцӏыхутэмэ уи биографием дэнэ ущыщ, хэтхэ ущыщ, укъыщалъхуари дэнэ, а псори жыпӏэтэмэ, ди гуапэ хъунт. Сыкъыщалъхуа Мейкъуапэ, си адэ Джамбэчый щыщ, мамэ Хьэтыжькъуай щыщ. Сэ сыкӏэмгуи Темиргоевкэ. Сыкӏэмгуи лъитӏкӏэ гъэзау сыкӏэмгуи. Си анэжькӏэ папэкӏэ гъэзау Беслъэней Улап щыщ. Мамэкӏэ гъэзау Шапсыгъхэ. Лъы куэд зэхыхьа сыкӏэмгуи. Фӏы Ауэ дахэ дыдэ. Сыкъэбэрдейкъым, ае, сыкъыщыхъуа Мейкъуапэ, си сабиигъуэ щыгъэжьауэ мыкӏэ сыщопсэу, джэ хуэдэ хъуа. Ауэ Хъарзынэ. жылэкӏэ си анэ си адэтхэ папэ Джамбэчый, мамэ Хьэтыжькъуей къыдэкӏахэ. Дахэ фӏы дыдэ. Ари мэсэлэхьу псоми лъэпкъ лъэпкъыу къэфхэлъу зэрыщытым дахэщ. Адэкӏи уи бзэр, уи акцентыр Беслъэнейм нэхъ екӏуу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ сыт хуэдэ лъэныкъуэм кӏуэрэ? Си акцентыр къыздищӏа сэ сыдэкӏуа сэ, Къэбэрдейм сыдэкӏуа. Си щхьэгъусэ къэбэрдей сэ. Амырами сцӏыхуа бзэр сызэрыпсалъэр, ауэ унагъуэм сызихьэм иуж, конечно, нэхъ кууэ нэхъ дэгъуэу къэсцӏыхуа мы бзэр. Нэхъ сыпсалъэ сыхъуа къэбэрдеибзэкӏэ. Ауэ ахуэдэу сыпсалъэтэкъым. А так сыкӏэмгуи, Темиргоевкэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, псо акцент псори адыгэбзэщ, псори дахэщ. Шапсыгъми, Кӏэмыргуейми, Къэбэрдейми, адэкӏи а псори Зы бзэ, ае. Нтӏэ, псори зы бзэщи, ди бзэ дахэм сыт хуэдэ акценти щыӏэу щытмэ, псори дахэу щыт. Нтӏэ, адэкӏэ сыноупщӏынут, мо уи сабиигъуэм щыщ, мо зыгуэрэ уигу къикӏыу щыту пӏэрэ иджыпсту гукъэнэж щыӏэу, апхуэдэ таурыхъ щыӏэу щыту къыджепӏэтэмэ ди гуапэт. Сабиигъуэ куэд щӏауэ сэ къыжысӏэт уэрэди куэд. щӏауэ си мурадт уэрэд къыжысӏэну уже теухуауэ джахуэдэу уэрэд къызэрыжиӏэну сцӏыхуа сэ. Си лъым хэлъ ар уже. Мами папи къызэплъхэт яфӏэгъэщӏэгъуэну уэрэд къызэрыжысӏэр, слух зэрызиӏэр. Итӏанэ си тетя сызешэм уж, конечно, джахуэдэу си талант развивать тщӏа. Хъарзынэ, хъарзынэ. Нтӏэ, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу, сэ къызгурыӏуамкэ, уи сабиигъуэр Мейкъуапэм щыпсэуащ, абыми школэ еджапӏэри къыщыбухащ. Ауэ школэ еджапӏэ нэужь сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпха ущеджэну хьэмрэ къыхэпхыу хуэдэу щыта? Къыхэсха страховое дело, абы иуж колледж къэсуха страховое, абы иуж институтым сщӏэхьа, пищевойм сщӏэхьа, мамэ къыхихати сщӏэхьа. А так джахуэдэу параллельно уэрэд ӏуэныгъэр фӏыхэздзакъым, сигукӏэ си псэкӏи уэрэд къыжызоӏэ зэпыт сэ. Джахуэдэу хъуа просто. ӏэщӏагъэ ӏеджи сиӏэ, диплом ӏеджи сиӏэ джахуэдэу хъуа. Вокалри къэзуха, дипломи сиӏэ, страховой сиӏэ и пищевой сиӏэ. Дипломищ сиӏэу мэхъу къызэрыхъурэмкӏэ. Машаллахь, дахэщ, дахэщ. Нтӏэ, адэкӏэ сыноупщӏынут, мо уи цӏэ дахэр Рахманэщ. А цӏэ дахэр дэнэ къикӏа, и мыхьэнэр сыт? И мыхьэнэр си нанэ къызжиӏэт. Ятӏонэрей цӏэ уиӏэмэ нэхъыфӏ, Алыхьталэм укъеухъум жаӏэти, ятӏонэрей цӏэр къысфӏищат Рахманэ. Бисмиллахьи Рахмани Рахьим. Рахманэ. Джахуэдэу къысфӏищӏыну хъуа, сыкъиухъумэну, Алыхьталэм нэхъ дагъэ къысщыхуэну. Хъарзынэ, Тхьэм къуихъумэ, псоми унагъуэ, бынунагъуэми, псори насып Тхьэм къыуита. Адэкӏэ уэ иджыпсту жыпӏам хуэдэу уэрэджыӏакӏуэщ, ауэ уи сабиигъуэм щыщӏэдзауэ а талантыр уиӏэу къэпщӏащ, ара? Сыт щыгъуэ щӏэбдза мо уэрэд жыпӏэну? А талантыр уиӏэу зэрыкъэпщӏар сыт хуэдэ? Школым щыщӏэдзауэ къэсцӏыхуа учитель по музыке къызжиӏат, талант уиӏэ, голос уиӏэ. А так с 6 лет также. Илъэсих щыгъэжьауэ макъэ зэрысиӏэр сцӏыхуат, папи къилъэгъуат, слухи зэрысиӏэр. Итӏанэ тетя сиша вокалымкӏэ хуэдэу хъуат. Илъэсий щыгъэжьагъэу къыжысӏэну Тетяр къезгъэжьа. Уи адэ шыпхъура, хьэмэрэ уи анэ шыпхъура? Си анэ шыпхъура. Уи анэ шыпхъу. Фӏы дыдэ. Нтӏэ, абы щыгъуэ вокалым щӏэтӏысхьауэ уэрэд жыӏэным урагъэсащ, ара? Нэхъ тэрэзу, Ай. нэхъ талантыр хуэбыдэу щыту щӏэбдзащ. Иджыстуни хэздзакъым, уэрэд къыжызоӏэ, сотх уэрэдхэри. Жэщкӏэ вдохновение къызыкӏуэкӏэ сотх зыгуэрхэр постоянно. Сэ жыжьэу сотх псалъэхэри, уэрэдри. Зэкӏэри сэра зытхыр. Парми къысхуитхкъым. Ауэ народнэ гуэрэхэр щыӏэхэмэ, ахуэдэ народнэ уэрэдыжь гуэрэхэр сфӏэфӏ сэ къыжысӏэну, ахуэдэ гуэрэхэр къыжызоӏуэж. Аслъан, Алъын цӏыкӏу, ахэр уэрэдыжьхэр къыжысӏэжа. В основном сэ стхахэра къыжысӏэжхэр. Хъарзынэ. Нтӏэ, мы уэрэдыжьхэм нэмыщӏауэ, уэ уэрэд и усэм уотх, уэ уэрэдхэм. Ара? Ай, ай. Хъарзынэ. Нтӏэ, мо зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъуэнщ уи уэрэдхэм щыщ, нтӏанэ интервьюм къэдгъэзэжынщ хуит сыхъутэмэ. Си дэнэ шарфыри уэй, Сыкъызишэкӏри уай, уи лъагъуныгъэ сыкъызишэкӏри, си псэм итхьэкъуащ. Жэщими махуэми, жэщими махуэми уэ сыпхуэзэшурэ, Аслъэн жызоӏэри уай. Нтӏэ, мис мы уэрэдыр Аслъэн, ар мо пандемием и щыгъуэ онлайн концерт хуэдэу фи гъусэу тщӏауэ щытащ Адыгэ ТВ-м. Зэман къыхэпхыу мопхуэдэу уэрэд дахэхэр жыпӏат. А уэрэдым, Аслъэн уэрэдыр уи декӏэ сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэ? Мыхьэнэу иӏар си анэкӏэ гъэзау си дяди къызэлъэӏуат, къыжиӏэкъэ мыхуэдэ уэрэд щыӏэщы, уэрэдыжь хуэдэу щыт ар. Парми къыжиӏакъыми къыжиӏэкъэ, езыри Аслъэн и цӏатэр. И Аслъэнхэм я жиӏати, къыжысӏа студиеми къыжысӏакӏэ хуэдэу. Къысхуэгъум дей тӏэкӏу уи макъыр зэпыудри, псори схэтам иужьрей жыпӏахэр. Иджыри жыпӏэтэмэ. Зэхэпхрэ си макъыр? Ая, зэхызох. Нтӏэ, иужьрей жыпӏар къысхуэгъу къызгурыӏуам зэпыудати. Аслъэн, Аслъэн и уэрэдым зэхэпха зыкъыхэпхам щхьэкӏэ и таурыхъыр къыджепӏэтэмэ. Аслъэн къыкӏыхэсха си дяди къызэлъэӏуати, мамэкӏэ гъэзау си дядэ, и дэлъху къызэрыхъумкӏэ. Къызжиӏэкъэ уэрэдых дыдэ, уэрэдыжьу щыт парми къыжиӏакъым. Къыжиӏауэ щыт, ауэ Налчик щыщу зы фыз гуэрым къыжиӏат. И къыжиӏэжкъэ жиӏа, дыхы дыдэу къыжыпӏэну, уи макъыр къыдишту джа хуэдэу. Ахуэдэу къыжысӏэн хъуа. Ахъшэри къызита, сигъэкӏуа, спонсировать сищӏа, джа хуэдэу сыкӏуэну хъуа. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, адэкӏи уэ уи уэрэдхэм зэкӏэ адыгэбзэкӏэ жыбоӏэрэ, хьэмэрэ нэмыщӏ бзэкӏи уэрэд жыпӏэу щыту пӏэрэ? Адыгабзэкӏэ сотх, къыжызоӏэ икӏи къэбэрдеибзэкӏи, кӏэмгуибзэкӏи сотхыф. Диалекту диӏэмкӏэ теухуауэ зэкӏэми сотхыф сэржыжьэу. Нтӏэ, нэмыщӏ Урысыбзэкӏэ къыжызоӏэ. урысыбзэкӏэ. Урысыбзэкӏэ къыжызоӏэ, къэбэрдеибзэкӏэ къыжызоӏэ, кӏэмгуибзэкӏэ къыжызоӏэ, сиӏэхэ уэрэдхэр. Тетхахэр сиӏэхэкъым, ауэ зырыз езгъэжьа къудейхэ зэкӏэ тестхэну, ауэ си мурад тестхэну зэкӏэри. Фӏы дыдэ. Мо япэрей уэрэдыр мо сценэу ухыхьэу зэрыжыпӏауэ сыт хуэдэ уэрэд къыхэпхат? Къыхэсха Япэрейуэ, си нтӏэ. Къэсэй. Къыхэсхау хъуау си Къэсэй илъэс пщӏыкӏуплӏ си ныбжьа абдейм. Си Къэсэй уэрэдыжьу щытар. И джа уэрэдкӏэ теухуауэ цӏыхухэм сыкъацӏыхуну хъуа. Ара первый профессиональный сценэмкӏэ сызэрытехьари, цӏыхухэм сыкъызэрацӏыхуари, джа хуэдэ хъуа. А уэрэдыр Неожиданно прям. А уэрэдыр мыс Черкес лъэныкъуэра нэхъ яцӏыхур хьэмэрэ и лъабжьэр дэнэ щыту пӏэрэ мы уэрэдыр? Зэры-Кавказу ацӏыху. Псоми, псоми яцӏыху. Ае, псоми яцӏыху, ае, уэрэдыжьу щытщы, къыжысӏати, абдейм зэкӏэми яцӏыхут. Радиоми кърагъаӏуэт, зэкӏэм тэнкӏи къиӏукӏт а уэрэд абдейм. Популярнэ ӏей дыдэт. Джахуэдэу тезгъэхуэну хъуат, ахуэдэ ӏэщӏагъэу сиӏэ сэ тезгъэхуэфу уэрэдыр. Джахуэдэу загъуэрэ уэрэдыр къыхэзохри, дахэу къоӏу мэхъури, популярнэ мэхъу джахуэдэу. Популярнэр адыгэбзэкӏэ жытӏэмэ, мо нэхъ псоми яцӏыхуу. Ай, псоми яцӏыхуу мэхъу, ай. Хъарзынэ, хъарзынэ. Аткӏи мэсэлэхьу уи макъ макъ дахэс, Аслъэн цӏыкӏуи псоми яцӏыхункӏи хъун, уэ уи макъыу макъ уэрэд жыпӏащ. Ауэ иджыпсту тедгъэувэмэ зэӏыхьэнуси аращ едгъэлъагъунум. Ауэ нэмыщӏ уэрэд сиӏэщ, абым и пычыгъуэ къэдгъэлъагъунщ, абы и нэужь къэдгъэзэж. Мафӏэм ис и лъагъуныгъэращ, ди насыпи тӏууэ зэбгъэдэхуащ. Дэнэкӏэ ущыӏэ къыбжызоӏэ, зэхэпхыну сэ сыхуейщ жызоӏэ. Мафӏэм ис и лъагъуныгъэращ, ди насыпи тӏууэ зэбгъэдэхуащ. Дэнэкӏэ ущыӏэ къыбжызоӏэ, зэхэпхыну сэ сыхуейщ жызоӏэ. Зэхэпхыну сэ сыхуейщ жызоӏэ. Мы уэрэд дахэри и таурыхъыр къызжепӏэтмэ. Ар уэрэд щӏэ щыту пӏэрэ? Мы уэрэдыр сэ стха, сэ си ӏэщӏагъэ, сэ си гум къыдэкӏрэ творчествэра апхуэдэу уэрэд стхыну хъуар. Си жизним теухуауэ апхуэдэу стхыну хъуа. Нтӏэ, псэупӏэм гъащӏэм теухуауэ тхауэра? Ае, гъащӏэм къыхэсха, ае, гъащӏэм къыхэсха, гъащӏэм теухуауэ апхуэдэу стхыну хъуа. Уэрэд Уэрэд дахэ дахэщ. дыдэ хъуа, Нтӏэ, дахэ апхуэдэу дыдэщ. сцӏыхуакъым, ае. Пэж, уэрэд дахэщ. Сэри сыдэӏуащ, ӏуэху къэсӏащ уи уэрэдри. Псоми уи уэрэдхэм ялъагъуну, ядэӏуэну хуеймэ, дэнэ къагъуэтыфыну пӏэрэ? Spotify хьэмэрэ сыт хуэдэ платформэмкӏэ нэхъ къагъуэтыфыну пӏэрэ? Платформэ зэкӏэми са YouTube. Мыста зэкӏэми арыт ае, скачать пщӏыфынэ зэкӏэми. Ауэ мы уэрэд, адыгэ уэрэдыр реализацэм джыри ястакъым, джыри си уахътэ къыхэзгъэкӏыфакъым, джыри тӏэкӏу къысхуэхъукъым ӏуэху гуэрэхэр Ютубым скачать ящӏыну там с Яндекса сцӏыхукъым, къэхъукъым пока. Нтӏэ, апхуэдэу хъуну щытмэ, дэгъуэт псоми хэкуми диаспорэми хэхэсым щыӏэхэм къадэӏуэнт, ядэӏуэнт, ялъагъуэнт, гуапэ хъунт. Аткӏи мо мы уэрэдым деж къэдгъэзэжынт, ар дуэту пщӏащ, уэрэджыӏакӏуэр уи гъусэу ди къуэш хэт и цӏэр жыпӏэтмэ, сызгъэпэжащ. Дакъикъэ хъуат. Уэрэд Сызгъэпэжащ уэрэдыр. Ае, уэрэд къыздызжиӏар Айдамир Эльдаров, народный Нтӏэ, артист нтӏэ, Адыгей. пэж. Ае, Ауэ дауэ сызгъэпэжащ къызжиӏэну ар? хъуа апхуэдэу. Нтӏэ. Дахэщ, нтӏэ. Нтӏэ, иджы уеплъмэ концерт птыуэ щыту пӏэрэ? Сэ къызгурыӏуэмкӏэ мо илъэс хъуауэ, илъэситӏ хъуауэ тӏэкӏу ӏуэхур бынунагъуэ уиӏэщ, сабий щӏэуэ мэсэлэхьу къывитащ. Упсэу, Нарт. Упсэу. Тхьэм и фӏагъ, и дахагъэ псори фигъэплъ. Иджыпсту нэхъ зэман уиӏэу щӏэдзауэ щыту пӏэрэ? Мо концерт пщӏыуэ уэрэд сценэм хэхьэу дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Иджыстунэ концертхэр зэрытщӏынур сыпылъыну сыхуей, организацие къин тӏэкӏу къысхуэхъу зэрытщӏынур сцӏыхукъым. Проект гуэрэ зэхэбгъэувэн хуей, зэрыпщӏынэр, къызэрыпщӏыжынэр, ахэр зэкӏэ кропотливо зэкӏэ зэхэбгъэувэн хуейщи, тӏэкӏу сегушыпс зэрыпщӏынэхэр. Ауэ апхуэдэу мурад уиӏэнущ, уиӏэщ, ара? Иджы, yani Ае, сиӏэ, концертхэр стыну сиӏэ. Ае, альбом къыдэзгъэкӏа цӏыхухэм зэхахыну, на всех площадках, чтоб скачивали, зэкӏэ чтоб скачивали и слушали мои песни. Нтӏэ, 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 къагъуэтыфмэ дэгъуэщ. Мо ди нэтыным еплъхэм Нэджат къыщӏэкӏынщ мыбдей итхар слъагъум, ауэ Къадир Щэхьан Уэршэрыф апщий, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ апхуэдэу итхащ. Аткэ Багъэ Марьям уи макъыр дахэщ, дахэ дыдэщ, апхуэдэу итхащ Багъэ Марьям. Си гуапэ. Нтӏэ, фӏыщ, аткӏи сыноупщӏыну сыхуейт. Мо иджыпсту зэманым уеплъу щытмэ, сыт хуэдэ, yani сыт хуэдэ гугъу ди уэрэджыӏакӏуэхэм, сыт хуэдэ, yani дауэ жысӏэн, мо мыпхуэдэу ӏуэхур тэмэму ирагъэкӏуэкӏыфрэ иджыпсту хьэмэрэ уеплъу щытмэ, тӏэкӏу нэхъ къэралри нэхъ ящӏыфыну хуей, ягъэтэмэмыну хуей, концертыр нэхъыбэу ящӏыну, хьэмэрэ мо поддержкэ жыпӏэмэ урысыбзэкӏэ сщӏэкъым, поддержкэр адыгэбзэкӏэ дауэ жытӏэн? Ди уэрэджыӏакӏуэхэм гуныкъуэгъуэ яӏэщ, ара? Сыт хуэдэ гуныкъуэгъуэ нэхъ нэхъ яплъа уэ уи гупсысэм къэкӏыпӏэмэ, абым теухуауэ? Ныкъуэкъуныгъэ диӏэ, конечно. Здоровая конкуренция – это всегда хорошо. Ауэ сызыхуэлъаӏуэр адыгэхэм зэкӏэри уэрэд жыӏауэхэу, уэрэд къыжысӏэхэм зэкӏэри, уэрэдыӏухэм зэкӏэми, дызэдэӏэпыкъужу, концертхэр тщӏыфыху, дызэкъуэуву адыгэхэм зэщӏэми, уэрэд дахэхэр къыжытӏэфыну, дызэкъуэувэ зэпытыну, дызэдэӏэпыкъужынэ зэпытыну, ахуэдэу а зыра сызыхуэлъаӏуэр. Ауэ зырызу зэкӏэри зэкъуэлъэдэжхэри дэӏэпыкъуныгъэ щыӏэжкъым. Къин сэ, например, къин солъагъу сэ си закъуэу. Дэӏэпыкъуныгъэ сиӏэу нэхъпэм нэхъыфӏа, нэхъпэм нэхъ зэдэӏэпыкъужхэт. Иджыстунэ сытхьэусыхэнуи сыхуейкъым, ауэ джэхуэдэ зэман, джэхуэдэ уахътэ диӏэ. Нтӏэ. Пэжщ, иджыпсту уеплъу щытмэ, тӏэкӏу ӏуэхур дэ хамэ къэралым щыпсэущи, ди нэӏур нэхъ, ди нэм хэкум нэхъ йоплъэу щыт. Уэрэджыӏакӏуэхэр, артистхэр, сщӏэрэ актёрхэм, актрисэхэм, ахэр нэхъ хэкум щыӏэщ. Аращи, доплъри иджыпсту къэбыдауэ щыт ӏуэхур тлъагъум апхуэдиз тлъэгъуам хуэдэу ӏуэхур нэхъ гугъу мэхъу къыщӏэкӏынщ фи лъэныкъуэм. Аращи, сыгугъумкэ, yani апхуэдэу щытми тщӏэкъым, мо нэхъ къаӏэтыну хуей культурэр. Уэрэджыӏакӏуэхэм, артистхэм псоми нэхъ къадэӏэпыкъуу щытмэ, апхуэдэ ӏуэху яхуей къыщӏэкӏынщ, тщӏэкъым, апхуэдэу доплъ. Ар тэмэму щыту пӏэрэ? Къыжыпӏа тӏэкӏу къызгурыӏуакъым. Къысхуэгъэгъу. Хьэуэ, умыгузавэ абы щхьэкӏэ, я. Уэ жыпӏар ирокъуас абым теухуауэ. Нтӏэ, сыт мо къэкӏуэну зэманым, Рахьманэ, сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэ? Сыт Мура ӏуэху гъэзэщӏэну хуейт? Мураду сиӏэхэр зэкӏэми дыузыншэну, дыпсэуну, Аллахь Нтӏэ. Таалэр къытфеплъых зэпытыну, Аллахь Таалэр дагъэ къытщыхуэ зэпытыну, ди унагъуэхэр зэкӏэми мамырныгъэ тащхьэгъу итыну, а зыра сызыхуэлъаӏуэр. Гукӏэгъу диӏэну, гукӏэгъу зэкӏэми тхэлъыну, дызэдэӏэпыкъужу, джэхуэдэу дунейм дытетынура сызыхуэлъаӏуэр. Тхьэмжэмэ, тхьэмжэмэ. Псори нэхъ тэмэму, нэхъ тэрэзу фӏыуэ Тхьэм долъэӏу. Уи лэжьыгъэм теухуауэ, ауэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэ уи мураду щыӏэ? Yani альбом гъэзэщӏэну хуей, пщӏыну хуей, хьэмэрэ концертыр нэхъыбэу пщӏыу хуэдэу гупсысэ уиӏэ? Ае, мурад сиӏэ, концерт щӏыну, Кавказымкӏэ теухуауэ концертный тур хуэдэу тщӏыну сыхуей. И не только. И хоть и за границэми сыхуей, тэнкӏи къысаджэхэмэ си гуапэ хъунэ, сыкӏуэнэ, уэрэд къыжысӏэнэ, и ди адыгэ лъэпкъыр дӏэтынура сызыхуэлъаӏуэр. Тхьэмжэмэ, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, Рахьманэ, ди нэтыным и кӏэм деж нэдгъэсынщ. Тхьэразэ къыпхуэхъу жысӏэнщ, зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ гугъу дыхьами къытхуэгъэгъу, ауэ куэду ди гуапэ хъуащ ныщхьэбэ зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ. Упсэу. Упсэу, Нарт. Узыншэу щыт. Херкэ дызэхуэзэжынщ. Сэ ди нэтыным еплъахэм, ди нэтыным жагъуэ ауэ и кӏэм деж нэсащ. Ди хьэщӏэ лъапӏэр Рахьманэ, Мэкъухьэ Рахьманэ. Куэду ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэман зэриӏам щхьэкӏэ. И уэрэд дахэхэм, и концерт дахэхэм догъэблагъэ. Езыри лэжьыгъэфӏ куэд иӏэщ тхьэмжэмэ къэкӏуэну зэманми ар тлъагъунщ ди гуапэу. Нтӏэ, щхьэбэ апхуэдэу доух ди нэтыныр. Мэрем пщхьэщэкъакӏуэм тхьэмжэмэ иджыри зэ херкэ дызэхуэзэжынщ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэу щытмэ, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэта. Узыншэу щыт.